Terungkap cerita awal mula salah satu bayi tertukar, Danish dirawat di rumah sakit. Secara tiba-tiba, anak kandung Dian dan Hartono itu harus dilarikan ke rumah sakit. Baby Danish resmi dikembalikan ke Dian, pun dengan baby L yang akhirnya dirawat oleh Siti Mauliah. Anak kandung mereka harus dirawat di rumah sakit lantaran penyakitnya. Hingga hari ini, Minggu, 1 Oktober 2023, sudah 3 hari Danish menjalani perawatan intensif. Terkait awal mula dan penyebab Danish sampai dirawat di rumah sakit keluarga Dian angkat bicara. Ternyata awal mulanya Danish dirawat karena bayi usia 13 bulan itu terus mengalami gejala tak biasa yakni batuk tanpa henti. Selain itu, Danish juga mengalami demam selama 5 hari berturut-turut. Perihal gejala mengejutkan yang dialami Danish, keluarga pun masih belum tahu penyebabnya. Dian dan Hartono pun setia mendampingi anak pertama mereka itu dengan penuh kasih sayang. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!